See on 10. päev kuivanud ookeani põhja läbi otsides, kuni leian 7-tollise megalodoni haihamba. Miljoneid aastaid tagasi oli see org täielikult vee all. Ja ma kavatsen uurida iidseid ookeani liivaluiteid ning vaadata, milliseid jäänuseid ja kivistisi ma leida võin. Kui ma oma teekonda alustasin, oli esimene asi, mille leidsin vastsündinud megalodoni hai hammas. Suurima hai liigi, kes eales eksisteerinud. Selle megalodoni hamba kõrval leidsin ka rai kaitseoga. Need loomad olid täis mürki ja neil olid tahapoole suunatud ogad, nii et kui nad sind torkavad, süstivad nad mürki ja ogad murduvad sinu sisse. See ogu oli tõenäoliselt mõnele loomale sisse jäänud, kui too suri ja fossiilistus. Seejärel märkasin ühes ookeaniluide servas tohutut hai hammast, mis seisis väga elegantselt kivihunniku otsas. See oli 7,5 sentimeetrine megalodoni hai hammas. See on umbes poolel teel täiskasvanuks saamiseni ja sellised 7,5 sentimeetrised megalodoni hambad on uskumatult haruldased. Kui jaht jätkus, leidsin veel ühe komplekti väiksemaid haihambaid. Seekord pärinesid need sakilise hambade hailt. See sakilise hambade hai liik suri välja umbes 3 miljonit aastat tagasi. Ja lõpuks leidsin fossiliseerunud delfiini selgroo, mis oli endiselt täiesti valge.